Sampungi, katong isa kadalungan, katong isa, sampungi. Ana. Madungog ko nimo dire? Madungog. Og katong ganina, di gini mo na madungog. Kadungog na kakaron, dire. Madungog ko nimo. Kusog na imong panungog. Ganina, dili ka kadungog dire kuno. Dili kayo. Okay. Si nanay guys, di siya kadungog. Karon, dungog naman ko nimo nay. Okay. Tawagan daw ko na ibe. Okay. Okay na siya. Katawa na. Pila na nag-years ni magibate? 15. 15 ka tuig? Grabe, 15 ka tuig. Dugayan na po kay ba? Okay, sige. Atong padayon og hilot. Tutob ganina ko limong kamot sa wala pa nahilot. Ana ra karon. Kumusta karon? Taas na kaayo. Kumusta imong paminaw diha kol? Okay ra siya. Okay ra siya nanay kusog. Unsa imong maingon sa tong hilot kol? Maayo gid, maayo. Maayo gid. Sa likod ahara to kutob kol nga di nimo mabutang. Di nimo mo dihara. Then karon abot na gid oh. Okay, thank you.